Gerçekten biliyor musun? Kendini sevildiğini hissettiren şeyin ne olduğunu. Evet, onu besliyorsun. Onunla kucaklaşıyorsun, ona güzel bir hayat sunuyorsun. Ama bunun arkasında başka şeyler var. Kedinin sessizce arzuladığı şeyler bunlar. Çoğu sahibine asla aklına gelmeyen şeyler. Oysa bunlar kedinle derin bir bağ kurmanın en etkili yollarından bazıları. Kedinle güçlü bir bağ kurmak için en etkili yollarda. Ve eğer bunları görmezden gelmeye devam edersen, sahiplerin çoğunluğuna yaptığı gibi belki de daha önce hiç bu kadar derin bir bağlantı deneyimlemediniz. Öncelikle kedinizin neye hazır olduğundan başlayalım. Bu akşam deneyebileceğiniz... Öncelikle gizli favori noktalarınızı kazıyın. Hiç fark ettiniz mi? Kedinizin belirli noktalarda elinize sıkıca bastırın. Ama başkalarına çekilir. Bu bir tesadüf değil. Kediniz size kelimenin tam anlamıyla bir şeyler gösteriyor. Aşkın onun bedeninde oturduğu yaş, çoğu sahip bunu tamamen kaçırıyor. Çoğu insanın yaptığı şey şu. Oradan sırtına giderler. Baştan kuyruğa kadar okşarlar ya da daha kötüsü karınlarını okşamaya çalışırlar ve evet, bazı kediler buna katlanır. Ama katlanmak keyif almak değildir. Dokunuşunu kabul eden bir kediyle, dokunuşunu kabul eden bir kediyle ve dokunuşunda kendini kaybeden bir kedi arasında büyük bir fark vardır. Kedinin gerçekten arzuladığı bölgeler koku bezleridir. Sevgi bölgesi yanaklar, kulak dipleri ve çenenin altıdır. Eğer bu bölgeleri yavaşça kaşırsa şaşırtıcı bir şey olur. Kedinin yüz feromonları saldırar. Kimyasal haberci maddeler, bunlar huzur, güvenlik ve güven işaretidir. Sen ona bunu veriyorsun. Bu sadece hoş bir kaşıla değil. Beynine bu kişi benim evim diyen biyolojik bir tepki başlatıyorsun. Bu kişi benim evim. Applied Animal Behavior adlı bilim dergisinde yayımlanan bir çalışma, yeni bilimsel bulgular gösterdikçe kediler belirgin şekilde daha olumlu tepkiler gösterdi. Yavaşça göz kırpma, murlada, kafalarını bastırma, baş ve yanak bölgesinde okunulduklarında. Bunu karın ya da kuyruk köküyle karşılaştırırsak, kediler yanlış bölgelere dokunulan kediler. Hatta ince stres sinyalleri bile gösterdi. Ki bu sinyaller çoğu sahip tarafından asla fark edilmez. Ve eğer bu küçük değişiklik seni şaşırttıysa, bu listedeki son maddeyi duyana kadar bekle. Öyle basit bir şey ki çoğu insan her gün yanından geçip gider ve bunu fark etmez. Ama belki de yapabileceğin en etkili şey bu. Yapabileceğin en iyi şey olabilir. Kedinin yanında kendini güvende hissetmesi için. İkincisi, ona avlanmasına izin vermek. Sadece koşmasına değil. Neden kedin bir oyuncağı 30 saniye sonra ilgisini kaybediyor? Onunla sallıyorsun, bir ya da iki kez zıplıyor, sonra da aniden arkasını dönüyor, sanki canı sıkılmış gibi. Ama aslında canı sıkılıyor. Sadece oyunu yanlış oynuyorsun. Çoğu sahip oyunu bir kovalamaca gibi görüyor. Kovalama koşusu gibi. Oyuncağı havada sallıyorlar, hızlıca hareket ettiriyorlar ve kedilerinin çıldırmasını bekliyorlar. Ama beyin böyle çalışmıyor. Bir kedinin beyni böyle çalışmaz. Kediler takipçi değildir. Onlar pusuya yatan avcılardır. Doğada avlarının peşinden koşmazlar. Sinsice yaklaşır, bekler, hesaplar ve sonra saldırırlar. Tam da o son yakalamalarını tüm tatmini içerir. Yani oyuncağı çok hızlı hareket ettirirsen ya da sürekli ulaşamayacağı bir yerde tutarsan, kendini farkında olmadan sinirlendirirse onun avlanma içgüdüsünü harekete geçiriyorsun. Ama ona asla döngüyü tamamlatmıyorsun. Bu hiç bitiremeyeceğin bir yemeğe başlamak gibi. Çözüm ise basit. Ama çoğu insan bunun farkına bile varmaz. Oyuncağı yavaşça hareket ettir. Yastığın arkasında kaybolmasına izin ver. Duraksasın, gerçek bir av gibi davransın. Küçük ve tedirgin bir şey gibi olsun. Kedinin onu izlediğini bilmeyen bir şey gibi. Ve sonra işte en önemli kısım bu. Kedinin onu yakalamasına izin ver, yakalasın. Isırsın, arka ayaklarıyla tekme atsın. Bu yakalama anı dopamin salgılanmasına yol açar. Ve bu onu derin içgüdüsel bir düzeyde tatmin eder. Böyle oynamaya başladığında bir değişiklik fark edeceksin. Kedin daha uzun süre oynayacak, daha çok ilgilenecek ve sana gelecek. Bu hissi tekrar yaşamak istediğinde. Bu sadece eğlence değil. Bu güven demek ve bu güven içgüdüyle inşa ediliyor. Üçüncüsü ve yumuşak cümlelerle konuşmak. Hiç kedinle konuşurken gerçekten seni dinliyormuş gibi hissettin mi? Sanki gerçekten kulak veriyor gibi. Başını yana eğmiş gibi, kulaklarını dikmiş ve sana doğrudan bakıyor gibi. Sanki seni anlıyormuş gibi. Bunu hayal etmedim. Ama işte çoğu insanın yaptığı hata bunda. Önemli olan ne söylediğin değil, nasıl söylediğindir. 2020 yılında Paris Nanterre Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, büyüleyici bir şey keşfetti. Kediler sahiplerinin sesini yabancı birinin sesinden ayırt edebiliyorlar ama sadece sahipleri kısa, yumuşak ve hafif daha yüksek tonda cümlelerle konuştuğunda. Sahipleri normal yetişkin seslerini kullandıklarında ise kedileri neredeyse hiç tepki vermiyordu. Ama sahipleri bu sıcak, üslup kısa ve basit cümlelerle dönüşümlü olarak kullanıldı. Kedileri gözle görülür şekilde daha ilgili hale geldi. Daha erişilebilir ve sevgi dolu. Bu demek değil, tamamen bebek diliyle konuşmanız gerekiyor. Tam tersine,
Fazlası tam tersi etki yaratabilir. Kediler gürültüye ve yüksek seslere karşı son derece hassastır. Bebeklerin aşırı coşkulu konuşmaları onları bunaltabilir. Altın oran ikisinin arasında bir yerde nazikçe bulunur. Sakin ve kısa. İki varlık arasında sessiz bir sohbet hayal et. Ki onlar zaten çok fazla kelimeye gerek kalmadan birbirlerini anlıyorlar. Ve işte çoğu insanın asla kavrayamadığı şey bu. Burada amaç sadece tatlı bir tepki almak değil. Eğer bu tonu kedinle düzenli olarak kullanırsam, sesli bir kimlik oluşturursun. Zamanla sesin bir güvenlik sinyaline dönüşür. Kedin başlar bu belirli sesi huzurla, sakinlikle ve seninle ilişkilendirmeye. Dördüncüsü, haftada bir kez elinden mama teklif et. Ya en etkili yöntemlerden biri, kendine bağlanmanın. Haftada 2 dakikadan fazla zamanını almasa, özel bir alet yok, eğitim yok. Sadece elin ve birkaç parça mama. Çok basit geliyor değil mi? Tam da bu yüzden neredeyse kimse yapıyor. Çoğu sahip her gün aynı rutini takip ediyor. Kabı doldur, koy, uzaklaş. Bunda yanlış bir şey yok. Ama belki de fark etmediğin şey şu ki, sen ve kedin arasında mümkün olan en temel bağ kurma anlarından birini kaçırıyorsun. Bu anlar seninle kedin arasında yaşanabilecek en temel anlardır. Doğada anne kediler avlarını yavrularına getirir. Bu doğrudan mama sunma eylemi, bir kedinin yaşadığı ilk güven deneyimlerinden biridir. Bir kedinin hayatında yaşadığı ilk güven deneyimlerinden biridir bu. Bu onların biyolojisine derinlemesine işlemiştir. Yani eğer birkaç parça kuru mamayı ya da bir atıştırmalığı açık avucunda sunarsan, ona sadece küçük bir şey vermiş olmuyorsun, binlerce yıl öncesine dayanan bir dili konuşuyorsun. Kendine öyle bir düzeyde söylüyorsun ki, o kelimelerden daha derin bir seviyede. Senin için buradayım, sana baklığım. Benim yanımda güvendesin. Eğer kedin mamayı hemen almışsa onu zorlamamalısın. Bazı kedilerin alışması için birkaç deneme gerekebilir. Rahat hissetmeleri zaman alabilir. Elden yemeleri tamamen normaldir ve bunda hiçbir sorun yoktur. Bu egzersizin güzelliği tekrarında yatıyor. Eğer bunu haftada bir kez düzenli olarak yaparsa, bir şeyler değişmeye başlar. Kedinin ellerine yaklaşma şekli farklılaşır. Artık tereddütle değil, beklentiyle yaklaşır. Ellerin artık onun için öngörülemez bir şey olmaktan çıkar. Kedinin tamamen güvendiği bir şeye dönüşür. 5. olarak yere inip onun seviyesine oturmak. Ya kedin için yapabileceğin en anlamlı şeyin hiçbir maliyet olmadığını düşünseydin, hiçbir şey gerektirmediğini, hiçbir çaba istemediğine, ne mama ne de oyuncak gerektirdiğini, hatta dokunmayı bile gerektirmediğini düşün. Tam da başından beri bahsettiğim şey bu. O kadar basit bir şey ki çoğu insan her gün bunun yanından geçip gidiyor. Sadece yere oturmaktan bahsediyorum. Hepsi bu. Ne bir hedef var, ne de okşamak için uzatılmış bir el. Ne de ismiyle seslenmişler. Sadece onun biyasına iniyor ve orada birkaç dakika boyunca var oluyorsun. Bir hayal et, hayatın kedinin gözünden nasıl göründüğünü düşün. Onun dünyasındaki her insan bir dev. Yürürken onun üstünde yükseliyorsun. Ona dokunduğunda yukarıdan eğiliyorsun. Hatta sevgim bile yukarıdan geliyor. Ve kedin bunların hepsini kabul ediyor. Ama seni asla eşit bir varlık olarak deneyimlemiyor. Onun üstünde olmayan, ona uzanmayan biri olarak değil. Ondan hiçbir şey istemeyen biri olarak. Yere oturduğunda sessiz bir şey olur. Kedin bunu belki hemen fark etmez. Ama o fark edecektir. Belki onun sana doğru baktığını göreceksin. Sonra yavaşça yaklaşacak. Belki yanına oturacak. Üzerine değil, sadece yanına. Aranızdaki bu mesafe bir uzaklık değil. Bu bir kedinin senin yanında olmayı seçmesidir. Kendi şartlarıyla, hiçbir baskı olmadan. Ve bu güvenin en saf halidir. Bir kedinin verebileceği en saf güven budur. Bunu ona mama verdiğin için değil, doğru yeri kaşıdığın için değil, onunla doğru şekilde oynadığın için de değil. Aksine kendini onun seviyesine indirebildiğin için, onu olduğu yerden alabilmek için. Unutma, YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Böyle içeriklerden daha fazlasını keşfetmek için